GSS angutit arnallumi. Asuliinnaq tamaanga killinngillat, siulersuisuuissaarpugummi sungiusaasuuissaarlutalu. Sungiusartartullu aalajaallutik. Ukioq naangajallugu sungiusartarpugut. Ukioq aallartiinnartoq aasap kingorna sungiusalertarpugut. Silami arpannerit, nukkassarnerit, sungiusarnerillu. Aloha! Inuk takutilerpaa GSS Las Vegas. Aasaruna Klub VM-imi anguniukkiaratta Las Vegasimut siullermik angalanissatsinnik tapiisunut qujanaq. Aajukua. Aningaasaliineq maligassiuineruvoq. Asuli atorneqanngillat aningaasat. Meerarpassuit inuusuttut allallami. Imaallaat paasivaat aamma periarfissaqartoq. Aamma imaallaat timersorneq toqqassavaat. Klub VM tassaavoq nunarsuaq tamaat pissartanngornianneq klubbini. Uagullu GSS-iniit peqataavugut. Nå, isiginnaarluarisi. Aloha. Sunnissaata tungaanut filmiliorsinnaavunga. Sunnissaata tungaanut? Kattunnissaata tungaanut imatut filmiliorsinnaavunga. Ja, Isak kingullermik Isaamik qatsussaaruna. Tumimut filmiliorsinnaavunga. Marco, sumukalerpit? Las Vegas. Las Vegas, baby. Unammissavarput. Tiimi. 15 tiimit qaangiuppat New Yorkimut apuunniarput. Las Vegas. Aa, Las Vegas. Taava aallartippara. Hallo. Unammigiat. Sakkumi, sakkumi, sak, sak. Las Vegas. New York. Hej. Hej. I'm in New York. New Yorkimut tikinnialillartugut tikilluaqqusisoq. Sorry. Ilumoortumik ulapiinnaavoq aallariartoqattaarpugut. Arpalersuusakattartarluta. One, two, three. Tassa Casino aallartippoq, Iisaaq qanorlu arpassaaq. Mittarfimmut apuunnialallaratta casinorpassuit sumi tamaat takussuusiulli. Aati, kaksilaussuulo. Makuma eqqoriaruk. Qassit tiimissanersoq? Nå, 15. Nå. Oh, yeah. Ja, det går. Country, you can keep the rest. This is my country, my damn country, and it don't mean a thing if it don't pass the test. If you ain't never cheated or been cheated on, then take off your boots, you rhinestone fraud. Well, give me cheating, drinking, and outlaw songs. Hard time, foolish pride done me wrong. Flirting with the devil, getting right with the man. Eight men paint songs, one night stands. You can keep your picket fence fantasies and put a cork in your high school memories. This is my country, my damn country. Give me my country, you can keep the rest. This is my country, my damn country, and it don't mean a thing if it don't pass the test. If you ain't never spent a single night in jail, then get another job and I'll see you in hell. I'm drawn like a moth through the neon lights. I need a bucket of beer and someone to fight. Don't call yourself country if your music is shitty. This Carolina boy will take you down to Fist City. You know who you are, I ain't gonna name names. Just keep your hands off my country and go back from where you came. Get your coat and get the fuck out of here. Kukku. Qanorluunniit streamiussaaq. Asuliuna. Pisatut ileriarlugu neriarti. Kalaaliunga tikiinnaammartaana. Køleskab iluarus. Nerereerattalu angerlaa. Aajuna hotellersuarput. Hotellerput Westgate oqaluttuassartaqalaarpoq. Tassaana Elvis Presley maanna najugaqarnikuusimasoq ukiut arfineq-marluk. 1969-imiit 1976 tungaanut. Well, since my baby left me, well, I found a new place to dwell. Well, it's down at the end of Lonely Street at Heartbreak Hotel. Ilaatigut allaat 636-riaa maani hotellimi appisimaartarsimavoq. Tamaavimmik billet noruttarsimapput. The bob's tears keep flowing, the desk clerk's dressed in black. Maani hotellimi qullerpaamik 30 etagiami ineqarnikuusimavoq. Maaniinnitsinni aamma malunnarsuutaarpoq Elvis anersaava suli tamaaniittoq. Suli tamaaniippoq aamma pisatai. Nujaanut allaat. What? Hotelip ajunngeqaaq. Pisiniarfippassuit. Orsertarfiit. Pokertarfiit. Aseralik. Pokerqap aaka. Aamma hotelitsinni naluttarfiit. Misaruartaara. Isiginnaarpat inuk. Soorunami usi aamma casino. Tassa hotellitsinni sorpassuaqaqaaq. Ajunngeqaaq. Ulluinnaat. Godmorgen. Ulloq ima aallartikkajuppoq. Ullaakkut arfineq-pingasut qulingiluat nalaani neriarti. Taava casino. Reception. Marie? Inuk. Don? Jackson? Inuk. Inuk. Ullaakkorsiutigut. Aqqalulu isertikkatta. Aavatigut taava. Kasittumik. 400. Aamma saniatigut imaattorsiorput, burger taanna, cheese, bacon, kaffi marluk, ukkut. Ullaakkorsioreeraangatta uanga Lars Ole kusigaaq taakkuunerullutik ilaanni biili aamma allat. Nalukkialaartarpugut imaluunniit seqinnisaarialaartarpugut en time cirka. Sungiusarianngilaat taava. Cirka en time seqinnisaalaariarluta. Eqqissisimaalaariarluta taava træneriakkajuttarpugut. Første træning. Aajuku ilarsuagut. Træneriartugut. Træneriaraangat unammigiaraangatta aqqutigisartagarput. Casino sanioqqullugu. Neriniartarfikujuit. Ilakasuit aninngivittarput ilaanni hotelip angingaarmat susassaqangaarmallu. Aammannarsuaq unammiffigisartagassarput. Paanissarput qanoq igiviuk? Suna? Paanissarput. Aa, sultutinngilaq. Kisianni eqqumi hoteliinnarsaarmat. Paaneq qanoq igeq? Gulerod. Kisianni suna misiliguk? Målmand. Suu. Ukiinneruvoq. Trænereraangattalu neriartoq. Ualikkut. Nerereeraangattalu nalukkialaartarpugut. Uku meeqqat pinnguaruttorlutik naveersittut. Taava kusigaq qimaat. Ualik aamma annikitsumik takornarialaartarpugut. Trumpi isoquttut taqqamaneriasartoq. Akeqanngimmat taqqamaniissinnaavusi. Ika. Isertarfiutigut isa. Hotellitsinniilluunniit pikkunaanneruvoq. Unnukkullu unnukkorsiortut. Unnukkorsioreeraangattalu ilaasa eqqissisimaartarpoq ilaasa casinomi. Qassit ikigakku? 20. 20 dollar ikigami. Nå, ulluinnarni 11 missaani. Godnat. Imaallu takulaarpasi unammiffiunngitsuni ulluinnarni. Tikilluarit. Uanga Dorthea Knudsen, suliffeqarfiuteqarpunga, spædbarns- og psykoterapeut Inuk. Suliffeqarfinni suliarisarpakka pikkorissaanerit, naap iluaninngaanniit eqqorneqaatigisat, kinguaariit anniaataat oqaasinngortinnissaannut pikkorissaanerit. Suliffeqarfinnut inunnut ataasiakkaanut meeqqanik katsorsaaneq, ilaqutariinnik katsorsaaneq ingerlattarpakka sorpassuillu. Suliffeqarfiga aajuna assigiinngitsunik sammisaqarsinnaasoq tarnip pissusaanut tunngassuteqartut. Meeqqanut, angajoqqaanut, aanaakkuusut, aataakkuusut, taavalu minnerunngitsumik pingaartitakka inunnut sullissisut inerisartuarnissaat taanna pingaartitami ilagivaat. Sukki. Juulip tallimaat unammineq siulleq. Unamminnginnitsinni taktikkeqqaarpugut. Wasa. Kina taanna? Pelé. Unammineq qanoq ingerlava? Uaginngilaq. Kikkut ajugaappat? Uagut pissusilernermut kisiat akeq. Kikkunnooratta? Puerto Ricomi qanormaa ateqarpa? Palmakkiisakasiit. Qangit? Qanoq ippa illit misigisat? Nuann', iggiaqanngingajappugut illersuinikuugatta. Saingas ippassaq isiginnaaratsigit unammisut. Oqimaappasissuarnik nukittorpasissuarlutik. Dansk. Skriinarakku nukittuuvoq. Namaana Marco. Qanoq ataan? Streg ataan. Angivaataartoq skriinarakku nukiki. Isumaartahu. Ii, amaana ajugaasoq. Marco ingasak arsarluaqaatit. Illillu. Aa, ammoort. Uanga tassani taamaaligavit. Nuannaajummersuarlunga ajugaalerpugut tassa. Malunnarnermut sukkatsilluavikkaangat malinnaasinnaavoq. Ilumoortumik angrebimik aamma imaattuleraangat. Unammineq qanoq ingerlava? Palmerimut 35-27 ajugaavugut. Aallartilluariarluta forsvarangrebimi. Taava syvmålsassileramik målillattaaleramik angrebimi ajorpallaanngikkaluarpoq angrebi taava qanillisoorami. Halvlegimi 16-15 siuaqqavugut, taava anden halvleg qimappagut. Tassa siuaqqarusaaginnavillutalu ajugaalluta. Aqagu California Eaglesimut unammissaagut taakkunani ajugaasoq puljemi itsinngussaaq. Pulje aappaanut to unammissallugu. Taava naligiikkutta taama itsinngussaaq. Ja. Unammereeratta nerriarluta unnuk aqqaneq missaani. Godnat. Juulip arfernat. California Eaglesimut ajorsarpugut minikkunnut. Ilaartoq. Marco? Uanga. Jaa, tam. Ajoraluartumik uani Miki qutuujarpoq. Minutsiujunnaarpoq unammineq naammassinissaa. Marco isertitsisinngilaq. 31-32. 25 sekunder. Ajugaasut finalemi ingerlaqqittassaallutik. Ajoraluartumik Miki ilaaqqissinnaajunnaarpoq pingaaruteqartigisoq ikitsigisugullu. Ulloq finalerfik. En time qaangiuppat, tassa finale. Ullut kingulleq. Finale misigereernikuuarput. Minikkut California Eagles unammeqqilerparput. Siullermik måli 13 ajorsarfigaagut. En, to, tre. Hey! Tassalu unammineq naammassivoq. 31-37 ajorsarpugut. Måli arfinillit. Soorunami pakatseqqarratilaarpugut. Ajugaasuugutta Klub VM missagaluarpugut. Timersornermi tassa taamaappoq. Pilluusimaaqaanga. Sukataarlusi tamaasa pigisarsi. Amigaateqaraluarluta, ikiaroortoq. Ikittuararsuupput Marco qasusorujussuupput, akuussiuk ilaannikkut. Ippassaq aatsaat sisamat qaangiupput, sisamat toqqissaanut angerlarpugut. Suaraararpassuit. Inuujukkut ilaanngitsoorput. Paanissut tamaat ajoraluartoq sinaanukkuut misilipparput. Naa. Annikikkaluarpoq. Taava forsvarimi kingusinaalaarsiortarneq. Forsvar matuseqattaartarneq. Taava kingusinaalaarsiortarneq målerfigisinnaartarpugut tassa. Ingasassuaq taasiuis. Ilittaatigivarput ilaa. Atsaavissuarmi ilaa. Atsaavissuarmi. Ajorsarpugut taava. Ajugaasalernerata. Sukataarnerussaat. Ikioqatigiinnerata. Kittunerulaartut. Ja. Kittunerussuta. Sukkanerussuta, ikioqatigiissinnaanerussuta. Tassa. Ja. Imak. Oorsuuteqarfigisinnaassusia. Sukkalaarami sukkatsermi. Imak. Ajorujussuanngilasi. Kisianni unitsissinnaasoq. Nukeqalaarpoq. Ullumi. Uffariarluta, nereriarluta. Kasiinertussaavimma. Kasiinertussaavimma. Naa, aqagu. Aqagu, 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 aqagu. Tassa seqinnisaarusukkusi naloriarlusi illoqarfimmukarumaarpugut takornariarluta tassani misigisassarsiorluta Las Vegasimiippugut. Misigisassat assigiinngitsut misigissumaarpagut. Ja. GSS, GSS, oh! Kusiin tassa Eiffeltårn qaava susutiuna. Mobilia batteriikkaluaq. Soorlu pingaarnerpaamik mobilia batterieerut. Assiliileruttorlu maanga batterieerut. Teqqiaqaat. Naluara ersittarmat. Nosotros tocamos, ustedes nos apoyan con unos 40 o 3 por 100 y en chinga nos acomodamos, te complacemos las que quieras, bebé. Filmiliuna. Sumeerusaar? Las Vegas, of course. Sortaani? Illoqarfeeq. Qanoq misigisimanarpa? Suna tamaat alutornaqaaq, nuanniisoq. Ai. Mexicomi ajunnginneruvoq. Tuttuaq, filmiliuinnaq. Kuppaas! Inuk. Sua? Hæ? Sua? Appa. Pissanganalaarpoq. Aallangaliu. Qanoq ippa? Nuanneq. Siullermik qununalaariarlugu. Nuann', pissanganalaarpoq. Ingasaat nuanneraluaq. Yo, yo, yo. Massakkut Las Vegasimiippugut downtown. Tassa illoqarfik siulleq. Say yeah. Now wait a minute. I'ma tell you what to do. I got a homeboy when we fucking and drop too. I can invest in myself, what can I say? To everybody out there, we letting you know. Light, love, and positive vibes before we go. Before we continue, we gonna let you know. Make some motherfucking noise if you enjoy our show. Oqaluttuarilaarniaruk sumiinnikuunerlusi. Ippassaq strippertarfimmiikkatta. Kikkullu? Inulstiinnilu uangalu. Misigilaarparpummi aasiit strippertarfik. Soqakujuppa? Kalaallit Nunaanni ilaa paquminartarnermik taamaatsit maani nalinginnaarujoorpoq. Kuulavissuit aamma misilinneqalaarput. Yo, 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 yo! Pulaartoqarporlu Aqqaluk Sandgreen. Hallo, yo, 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 yo. Qanoq ippa? Ajorpoq. Kiassusersuaq? Kiappallaarujorujorujussuarpoq, nuanninngilaq. Massakkut qassit grader takulaartigu? Kingullermik takugakkit 43. Naluara nuisanersoq. 43 grader. Ajuuippoq. Tarriffissinnaasut tamaasa tarriffiginiarsaasarattaarpakka. Aajuna kiagoqisoq, nillertumiittutut misigisoq. Qarlilerluni. 43 grader. Qanoq ippa? Ilua. Aqqalu assut isumaa ajorpasippoq. Aajuna matortalaarukku. Ai naamik. Ilaaniarnini ilaatitaasukassi. Una pisiniarfileriniakuikkami unnuup tungaanut. Jaa. Naluara sunersoq. Nassuiassuaq susiniarniarluni unnuup qulaaluat tungaanut sunik. Pisiassaat suusimaneq. Siullermik Marco, qarleqaannaq. Siullermik Aqqalummi aircondition. Yes, massakkut hangoverikkut hotelersuat. Aajuna. Aajuna nuileraaq. Tassa Aqqalu surpriselerippoq ima erralluta tamaavitta. Hangoveritut aqagu itertussanngortinniarlugu. Shot ataaseq. Shot ataaseq. Cheers. Cheers. Chin. Short and sweet. Casino Master. Massakkut maaniippugut kinaanertarfissuanni. Las Vegasimut tunngatillugu. 1900, 2000. Tatoveertileq. Immaqa. Soo. Takussaaq. Kutak itsiti qanoq nuannaartigivit? Nuannaarlunga. Nuannisanngilanga. Soo. Anniartitaarujoor. Peqqissimivit? Naa. Kiisami talera ulikkaa. Det var sjovt. Pissanganaq naammassippat qanoq issanersoq. Tatoveerteqattaarnikuugama nunani assigiinngittukujussuarni soorlu Los Angelesimiillunga, Thailandimiillunga, assigiinngittukujussuarninngaanneersakkami una Las Vegas. Kutak, takulaa. Kak, kak. Hangoveritut, Mike Tysonitut. Saasiliuna. Marco, suut, Vegas Tattoo. Aap. Tassa tatoveerisartuissuivat. It's okay. Yeah. Do it. Cool. Now you want it all black outline, right? Yeah. Line, only lines. Yes, sir. Sukkaasa. Nice. Thank you. That was quick. Yes, of course. Your name? Marco. Benny. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you for coming in. I appreciate it. Thank you. Thank you. Marco, qanoq ippa? Sukkaq. Siviki. Huaasap immaqaluunniit ajorinngilagut. Ajuu. Uanga. Isiginnaarpat inuk. Ippassaq una. Ippassaq unnukkut ualitseratta. Taava una all-innerniarluni aalajangeriasaarami. Qernertumut imaluunniit aappaluttumut. Qernertumut ilivai. Kaavisinneqarpoq. Kaavisinneqareerami. Tuleriallartoq nulimut qorsummut. Soorlu aappaluttumut qernertumulluunniit pinaani. Qanoq misigisimavit? Tassa take overiarluta Kalaallit Nunaanni aallariartoqaagut. Kusiga aamma Guutanilertorsuuaa. Tunuanukaarli. Takussaat. Kusigamuna nileriasaavaa. Qasulaarpugut. Illit suna Las Vegasimi nuannarinerpaaviuk? Pooli. Pooli, sunaami pooli? Naluttarfik. Toqqagaanikuuvoq MV, MV Kingornikuupajuk. Las Vegasimi suna nuannarinerpaaviuk? Unammisaqattaarneq. Unamminitsinni sorlernoornerput nuannarinerpaaviuk? LA. LA. Tassa semifinalernerput LA-moornerput. Ila, semifinale. Ja, ja. Taava? Miniunammillu immikkuullarilaartukasiuk. Taava qanoq? Miniunammillu immikkuullarilaartukasiuk. Ja, ja. Susutinuna massakkut? Candy Crush. Lars Mumu, illit 18-iliuvutit maaniinnerni. Qanoq ippa? Nuannerpoq misigisaq. Qanoq illit misigisimavit Las Vegasimiinnitsinni? Nuannerpoq taava soorlu takusassanik ulikkaarluta. Ikiartoqqusaavugut, qujanaq. Aa, siggut susoqarami una. Ikusimmitsilaarnikuugama pingasunik kiloqarpoq. Tassa håndboldi taamaappoq. Sakkortusinnaavoq. Takuliuk. Bye. Las Vegasimiit Washingtonimut. Massakkut Washington DC-mut tikeqqammerpugut. 4 timer angalaat sinilluarpoq. Imertaa imaakku 45 minut sinikkama sunniutaa. Sinissaa. Sunniutaa qanoq ippa? Sunniutaa. Taava massakkut Washington DC-miit New Yorkilialerpugut. New Yorkiminngaanniit Kalaallit Nunaanni aamma 4 timer. Ila, takortaliu. Una jaasinilissaa. 43 minutsiinnaavimmi tassami. Una jaasinilissaa. New Yorkimut tikeriarluta Kalaallit Nunaannut. Kaaveriarluta amerlerpallaartut Islandimut. Timmerulooriarluta, eqorulooriarluta, meriarujussuarluta. Kisimiilaarluta iluaqassooq. Sineriarluta aqaguani aallarput. Massakkut Islandimiit aallariartulerpugut, ippassaq kinguaattoornikuugatta. Ippassaq hotellimut apuuppugut immaqa ataasinngulersoq. Sinipallak. 34 timer. Aa, check out-erattami. Las Vegasimi hotellitsinniit check out-eratta Islandimut tikippugut 29 timer qaangiummata. Uanga ajunnginnersioriarlunga. Qanoq ajunnginnersioq? Naamasartaa. Tigulaariarlunga ajorpasinngajammat siulliit tigu. Allasugami. Allat takunngilak. Stregeqarratilaarluni. Naluutiginikuugakkit. Passiuna. Aqqalu Las Vegasimiinnitsinni annuunnaat kiangaarmat. Anissanani qarsuullu. Thank you. Thank you. Qujanaq. Qujanaq. Daily when we're here. Bye-bye, we'll see you. Qujanarlu angalanitsinni aningaasaliisut. Kiisami Conte. Conte. Hej. Er det... Ata. Ja. Hej igen. Hej. Hej. Hej, Leo. Tak, Leo. Maqaasersuaga. Tikiinnaavil. Tak, Leo. Takis. Maqaasinassaasi. Takuss, qujanarlu. Takuss. Ja. Tassalu angalanerput. Timersorneq nuannertorpassuaqaqaaq. Ataqatigiinneq, anguniagaqarneq, ikioqatigiinneq, holderput nukittoqutigaa assigiinngitsorpassuugatta, soorlu inulerisoqarpoq, ilinniartut, allaffimmiut, håndværkerit, assigiinngitsorpassuarnik avatangiiseqarpugut, timersornitsinnilu arlaatigut pikkoriffigut immikkut atorluarneqartarput. Tulluusimaarnarpoq klubbitut taamak angusaqarsinnaalluni. Yo, isiginnaareerparsi GSS Las Vegas. Aallakaatitakka nuannarigukkit subscriberusukkullusi qallunaatut abonner. Aamma Instagramimi ikkussisarpunga, ateqarpoq Streeter25. TikTok asserluinnaq. Oqaatigisinnaavara angalanerput nammineq akilerparput. Akisoorujussuuvoq. Qujanartumillu suliffeqarfiit tapeerusuttut tapiimmata. Imaallaat oqilisaataangaatsiarpoq. Oqaatigisinnaavara GSS asuliinnaq tamaanga killinngilaq. Tassungalu killinnerani toqqammaveqarluarpoq. Toqqammavia nukittuujuvoq. Assersuut illoq toqqammavia suliarilluagaq sivisumik napasarpoq. Christian Heilmannikkut Ritakkut qanigisaalu tamanna sanavaat. Christian siuttoralugu. GSS inersimasunut kinguaariit nikinnerani aatsaat nukittuunngorpoq. Christian meeraallutali sungiusaasoriinnavinnikuuarput inersimasunngornissarput tikillugu. Malittariinnavillutalu. Taamani GSS inersimasut kingullinngortuaannangajunnikuupput. Kinguaariillu nikinnerani aatsaat pissartanngortalerluta. Tassa qangali Christiap sinnattua. Aatsaat mesterinngortaleratta Christian tunuarniuteqarpoq. Taava aperinikuuara sooruna tassami iluarattoq. Akinikuuaanga tassa ilissi nammineersinnaalerassi. 2010-miit aajuku sungiusaasorisimasagut Christian Heilmann, Inti Olsen, Johannes Groth, Andreas Lorentzen, Aqqaluk Sørensen, Miki Nuka Heilmann. Sanitsinniittuaannarporlu Lars Dahl sungiusaasut ikiortaattut. Usi aana ujaminnattaarsuarput. Nå, takivallaaleqaaq, ajunnginniarisi. Bye. Kommentarilaartarlusi nuannequtaasartigisoq. Soorlu isummalaarlusi qanoq iginerlusi una video. Aamma delerusukkussiuk ilaana. Nå, aatsaat bye.